What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka lehniam Durga Puja yong kiwa ngait niam Hindu ha Jowai da poi ko cha wa kut ynne ka sngi, heiwa da pynngam um lut ya ki blai hapoh khlem iwa man i bynta yong ka wah Myntdu ha Jowai. Ya ini pynngam um da wan sakhi da ki spah ngut na kylleiñ ka Jowai kamjooh na East wa West Jaintia Hills, hei emlang ki bor pulit wa ki bor district. Kiwa ngait niam chynrang wa kynthai, wa heh wa khynnah, da chad ki tymbut luti, hei kieh ki sur ki bom wa kiwi kiwi nadooh na Shiv Mandir Complex ha Iawmusiang hadooh wa poi hapoh khlem. Katkam wa pyntip u President ka Sarbajanin Durga Puja Committee, u Sumitra Chakravarti, da ong u wa i pynngam um ya ki blai da leh ha ka 3 tarik, wa ymtoh ha ka 2 tarik kamwa da leh cha kiwi ki thaw ka ri wa pyrthai. Da ong u wa da leh ya ini neibhah ha ka 2 tarik u Naichiphawkhlieh u snem da jooh pynman ya i pynkhuid chnong ha kylleiñ ka Jowai, kawa man leh ka sngi kha u Mahatma Gandhi, wei kamwa burom ya ini i pynkhuid chnong, da pynngam um ya ki blai ynne ka 3 tarik.